Şimdi biraz da magazin ama politik magazin. Sonunda da Ekrem İmamoğlu'na destek veren magazinler var, Bakalım, magazinciler var. Bizim konu. Ali Mahir Başarır, Allah muhafaza az daha kör oluyormuş. Evet. Büyük Öksürük hastalığı diyorlar ya, yani konuşamıyormuş. Bir dinleyelim mi seninle beraber? Dinleyelim. Bakayım senin yorumun ne olacak? O konuşmadan intikam alır gibi gaz bombaları. Milletvekilimiz kör oluyordu bakın. Ve saatlerce burada öksürüyoruz. Bakın arkadaşın gözüne geldi, gözlüğünü kırdı. Ya inanılmaz bir durum var. Bu gerçekten insani bir durum değil. Cumhurbaşkanı sürekli sanki o Sol gözü kör mü olmuş? İkisi birden kör olmuş. He? Hadi görmüyor musun? İki adam ama olmuş. İkisi birden kör olmuş adam. Ha, başka bir milletvekilinin gözünden bahsediyor. Adamın kafası kopmuş hatta. Bu kim? Bu kafayı başka birine monte etmişler yani. Peki bir Polis dakika, bu öksürük yani hakikaten birdenbire var. Sen görmedin onu. Hadi gaz bombası attılar değil mi? Kafasına isabet etti bak. Tam bak şurada bak adalet falan diyor. O arada bir gaz bombası geliyor. Biraz küçük olduğu için görmüyorsun. Şimdi polisimiz artık mikro gaz bombası kullanıyor. Hani nerede abi? Gözle görülmüyor onlar. Ha. Onu böyle kalp gözüyle göreceksin hadi Özgür. Kalp. Şöyle yani uzun süre bu Halk TV izlersen kalp gözün açılıyor. Öyle abi şimdi öyle her kafana göre öyle. Baktım gördüm olmaz. Öksürt bakayım Ali Mahir Başarır'ı. Öksürt. Bakın arkadaşın gözüne geldi, gözlüğünü kırdı. ya inanılmaz bir durum var. Bu gerçekten insani bir durum değil. Cumhurbaşkanı sürekli sanki o konuşmadan intikam alır gibi gaz bombaları. Vallahi. Milletvekilimiz kör oluyordu bakın. Evet. Ve saatlerce burada öksürüyoruz. Vallahi yani şunu demeden edemiyorum. Ya inanılmaz bir durum var. Bu Yani gerçekten insani bir durum değil. Cumhurbaşkanı sürekli sanki o konuşmadan intikam alır gibi Tamam Allah. gaz bombaları. Gaz bombası mı geldi sana? Milletvekilimiz kör oluyordu bakın. Ya tamam hanım Ve arkadaşlar. saatlerce burada öksürüyoruz. Tulat izliyoruz biz. Hacivat Bakın Karagöz. arkadaşın gözüne geldi. Bu nedir ya? Ya inanılmaz bir durum Hacivat var. Karagöz Bu dedi abi. gerçekten insani bir durum Sen değil. demedin. Bebe Ruhi Aslı var. Baykal sürekli dedi. Bebe Ruhi vardı. Bebe Ruhi. Peki Bebe Ruhi şimdi vardı. Bir şey diyeceğim. Ya bu arkadaşın gözüne gelseydi? Öyle ya gözüne gelseydi. Allah muhafaza. Allah muhafaza olmuş.